Assut aappaluttunik tujuuluarallit. Finnip arsartussat, Finni arsartussat ilisaritilaarsinnaasuugukkit. Aappi tassa siullermik Kaassassuk uku arsartorumaat. Nummer 1, Marie Berthelsen, nummer 2, Naasunnguaq Poulsen, nummer 3, Naja Zetzen, nummer 4, Aimannguaq Larsen, nummer 5, Isabella R. Olsen, nummer 6, Duda S. Heilmann, nummer 7, Randi Larsen, nummer 8, Christine Lyberth, nummer 9, Akka Larsen, nummer 11, Sikkersoq B. Jensen, nummer 12, Stefine Kruse, nummer 10, Ria Berthelsen, nummer 18-ilu Rena H. Lyberth, sungiusaasorivaallu Johannes Miki Rosing, Rena H. Lyberth ikiortigalugu. SAK-mi taava Arnaaq Malakiassen, nummer 1-iuvoq, nummer 2, Arnaaq Jensen, nummer 3, Anja Heilmann, nummer 4, Marita Andersen, nummer 5, Hansine Berthelsen, nummer 6, Pilunnguaq Broberg, nummer 7, Pilunnguaq Jørgensen, nummer 8, Niviaq Holm, nummer 9, Janne Peter Olsen Rasmussen, nummer 10, Linda Madsen, nummer 11, Nivi Heilmann Efraimsen, nummer 12, Sascha Kleist Zetzen, nummer 13, Sofia Marie Lyberth, kiisalu nummer 90, Nini Mølgaard. Sungiusaasuuvorlu Aqqaluk Silassen, ikiortaallutik Agathe Dahl Thorleifsen aamma Mona Olsen. Uani unamminermi siulliullutik isertitseqqaarput SAK, tassani nummer 90, Nini Mølgaard, isertitsisoralugu. Ippassaq SAK NÛK-lu unammigamik. Oi. Unammineq naligiingaatsiarfiuvoq SAK-lu aamma minutsit kingulliit mål pingasut tikillugu siuaqqagaluarluni minutsit kingulliit atorlugu Nuuk målimik ataatsimik ajugaavoq. SAK immaqa tassani sanngeeqqutigerpasippaa ippassaq silataani aqutsisui inuusuttuaranngigamik misilittaakillutik. Arsaq immaqa taamatut siuaqqanermini saassussinermi paarilluaqqaalaartarsimasuugunik qularnanngitsoq immaqa unamminerup ippassaq inernera allaanerisimasinnaasagaluarpoq. SAK-rmi inuusukaarput nummer 10, Linda Madsen, taavalu Arnaq Jensen nummer 2, eqqaassanngikkaanni immaqa 20 inorlugit ukioqarput uku sinneri. Taamaakkaluartoq ajunngitsorujussuupput. Ippassaq aamma Kaassassuk unammeqqaarpoq tassanilu GSS-imut unammillutik. Oqarsinnaavoq tassani unamminermi aamma naliiffiuallaanngilaq. GSS tassa arsartui holdinik allanut naleqqiullugu pitsaanerungaatsiarami ulluloriataanngikkunilli aamma finalimut anginnissaa ilimanarsereerluni. Kaassassuk Tarnuup killingani tunniussaraluarput. SAK-rmiunilli ingerlaannaq arsaq tiguneqarluni. Anja Heilmann. Kisianni saassusseriasaarluni isertitsivoq. SAK marloriartillugu. Kaassassuk suli isertitsinngitsut. Minutsit pingasut unammereerlutik. Tassa SAK ippassaq arsarnermut, ai, Tuuta Pajuk, tikinneqanngeriarami isertitsivoq. Tuuta immaqa comeback-ernialerpoq, inuusuttuaraalluni målerparujussuarnik isaatitsisarnikuuvoq. Arsaq aamma katanneqarami SAK-minngaanniit ingerlaannaq dommeritalik qullaarpaat Anja Heilmannilu isertitseraluarpoq. Målmandilli Marit Berthelsenip Kaassassummeersoq arsaq akorpaa. SAK-mi saassussinermi Pilunnguaq Jørgensen, nummer 7, qeqqani aqutsisut isertittarpaa taava illersuilerneq forsvarileraangami Pilunnguaq anisarpoq taavalu nummer 8, Niviaq Holm isertinneqarluni. Kaassassummi Isabella Olsen isertitseraluarpoq målip napasuat atorlugu. SAK tuniorarput. Linda Madsen, titarnerup killianut. Rinngivissumut Nini Mølgaardimut, tunniuppaa Ninillu isertitami aappassaa isertillugu. 3-1 SAK-mut. Tassani immaqa forsvarertik Linda tungaanut Kaassassuup inissilaartariaqassavaat. Linda nukittulluni angulluni oqimaakkami, tassami nukittuneq, Victoriarama oqimaakkami. Inuk ataasiinnaap inuk ataasiinnaap paarisinnaarpianngilaq. Taamaanngippat Kaassassummi Linda nalaani, Lindamik paarinnissinnaasumik inissiisariaqassapput. Ai, Arne Jensen isaatitsisartigaluni suli isaatitsivallaanngilaq, ippassaq aamma marleraaginnarunarsoraara NÛK-mut unammigamik. Tassa SAK arsartuini nummer 2, Arne Jensen, aamma 10, Linda Madsen. Nummer 3, Anja Hallmannilu. Nunanut allanut unammisartunut ilaapput, qanittukkut Puerto Ricomeeqataallutik. Tassa Linda nukitseqigami, aakani aamma takusinnaavarput assersuisuni unammisani mattutivillugu imaattoraa. Aappassaani Tuuta Heilmann tikinneqarnani isertitsivoq. Tassani soorlu SAK-p siuarfiginerulaartussaassagaat taamatut isertitseqattaassanngippat. SAK-rmiut kisianni aamma ukiuni kingullerni målimiittorisartagartik Aviaja Heilmann massakkut GSS-imi arsaqataasoq. Maqaasilaarpasippaat. Kaassassuk siumut saassusseriasaartik. Sikkersoq P. Jensen nummer 11 isertitsisoralugu unammisut naligiissilerpai. Tamarmik pingasoqarput, minutsit arfinillit ingerlareersut. Unammineq taamaaginnassaginnaq nuannertorujussuussaaq. Naligiiffiupput. Pingajussaannik Nini Mølgaard SAK-mi isertitsivoq. Assut taqqamani inissaqartippasippaat. Kaassassuk forsvarini. Tassa Tuuta tulleriiginnarnik, tassami. Isertitseriarmat Linda taakkununnga Tuuta nalaani inissisimagaluarpaa. Ingerlaannarli aamma. Ingerlaannarli. Tikkaluarluni isertillugu. Ja, Heilmann aamma. Iluamik tikinneqanngeriarami ilummut ulapallaarluni isertippaa. Assut. Målinik takusaqarniarunarpugut unamminermi uani. Taamaappasippoq. Isabella. Kaassassuk tallimaartillugu. Tassa Isabella ippassaq unamminermi isuaniitsikkamikku taakani, ullumikkut bakkimut inisseqqavaat. Aamma ullugissaaraangami isaatitsilluartaqaaq måleriallartikkami inissiilluartarlunilu. SAK, Linda Madsen, Arnaq Jensen, Pilunnguaq Jørgensen, Anja Heilmann, titarnerup tullianut Nini Mølgaardimut tunniuteraluarpaa. Sinaanut Arnaq Jensenimut, Arnaq Jensenilli målit sannerutaat eqqorlugu Kaassassuk arsaq tigoqqippaa. Rina Heilmann. Oj. Nini Mølgaardimut. Asserneqarpoq. Imaattumik Rina Heilmann Lyberth. Tuuta. Gitte Heilmannimut. Tuuta aamma. Piarneqannginnami isertitseriaraluarpoq målmandimilli asserneqarluni. Anja Heilmann. Ai. Siumut, siumut. Nuaatipallaartut SAK-rmiut iluatsippaat. 6-5. SAK-rmiut massakkut aamma kontrallattaapput. Taamatut sukkasuumik saassussipalloqattaarput. Ippassaq taamaassornissamik periarfissaqarpallaannikuunngillat NÛK-mut. Kaassassuk immaqa unitsinniagassaasa ilagissavaat unamminermi uani taamatut SAK-rmiut sukkasuunik akikitsunik målinik pissarseqattaarnissaat. Arsaq SAK-rmiut pissarsiarineqarpoq. SAK-miut sukkasuumik siumut saassussigaluarput. Periarfissangaatsiaq. Marita Andersen, målip qulaappai. Nivia Holmip tassa arsaq patillugu akeqqamininngaanniit pissarsiarilluarpaa, qeqqaniittua una 3 meter iluani arsaq tammikassartikkiaraluarami aamma. Frikast Kaassassumut. Line Mølgaardip unammisassorsimagamiuk. Aimannguaq Larsen, saassussisoq. Aimannguaq Larsen. Tassa aamma maluara sakkortuatsiaamik ataaninngaanniit. Suu. Kulaamik. Underhåndskuillaqqissorujussuuvoq Aimannguaq Larsen. Siorna aamma takusaqattaarparput, paffigissorujussuuvoq. Kalaallisut qanoq taasarnerpaat taamatut underhåndsskud saman paffinnik atorluarlugu arsaq qummut ajorput. SAK arfineq-marloriartillugu sisamassaannik Nini Mølgaard isertitsivoq. Linda Madsen ilummut stussilaarlugu tunniuppaa. Minutsit aqqanilingajaat ingerlareerput, SAK arfineq-marloriarluni siuaqqavoq. Tassa Kaassassuk arfinilaaqqasoq. Linda Madsen saassussinermi aamma ilisarnaatigilluartarami taamani iliminik periarfissarsiissinissaq. SAK målmand. Sascha Kleist Zetzen isertinneqarsimavoq. Arsartuinili nummer 3, Anja Hallmann, mianersoqqussummik aamma nittaavigineqarluni. Ai, Aimannguaq taamatoqqissaaq. Målmandimik aamma unitsikkuminaakkunarnerniaquat eqqaara kisiat tigoora. Suu, takuminaakkunarami aamma. Arsartoq assersuisup timaata nalaaninngaanniit puttuteriasaartarami arsaq. Linda Madsen, ingerlaannaq. Titarnerup killinganut. Kaassassummi taanna aamma iluarsiniarlugu aajuna. Team timeout. Ilumasaqaatigivaat. Stregimi. Iluatseqattaaramik. Suu, stregimi. Stregiminngaanniit arsaq tallimat iserput. Taakani sungiusaasuata Johannes Miki Rosingip eqqartueqatigivai qanoq taamatut stregimi freetinngitsooqattaarnissaa imaluunniit tunniussineqarsinnaannginnissaa. SAK-miut aamma forsvariminnut ukua avataani iserteriartoqattaarigaat Kaassassuup arlaatigut iluarsiissuteqarfiginiarlugit eqqartorsimassavaat. Suu, immaqa Linda Lyberth. Linda Lyberth. Linda Madsen nalaani immaqa Kaassassummiit nummer 18 Rina paarsisuutinneqarsinnaagaluarpoq. Oqarsinnaavugut tamarmik assigiinngitsunik iluarsisaqarpasipput. Kaassassuup stregimoornerit taavalu SAK-p silataani måleriarnerit. Suu. Atagumi. Minutsit time out. 12 ingerlareersut måli 15 isertinneqareersut. Målerpaaluupput ila. Suu. Aajukua. Immaqa Aimannguaq unikaallatsinniarlugu, SAK-mi 5-1-erput kisianni Tuuta S. Hallmann atorluarlugu. Sukkaami aamma Tuuta. Sukkaami. Måleriallaqqillunilu tikinneqaraluarluni. Isertippaa. 8-8. SAK arsartuini ilaagaluarpoq aamma Nivi Hallmann Efraimsen. Suli arsartillugu takunngilara, siornatigut aamma Nivi Nuummi GSS-imi aammalumi SAK-mi arsaqataagaangami takutitsilluartarnikorujussuugaluarpoq, angajaarsiigami isaatitsillualaartarnikuulluni. Naluara sooq suli atorneqannginnersoq. Assersuilersimapput uku immaqa avataaniit isertitseriarneri. Kaassassuup unikaallatsinniarlugit Nini Mølgaard siuartinneqarsimavoq. Aap, Kaassassumiut tassa sinaaniittui ilummut pulaqattaarput. Takusinnaavugut. Aammalu iserteriaraluaraat utersaartoq. Sikkersorpi Jensen. Maani ilumoorpakka isertinneqarpoq. Singanassappat takussallugu Kaassassuk qanoq forsvarminni. Qanoq. Uku ilummut tunniussat stregimut. Niarsimagaat ingerlaannaq. SAK-miut Linda Madsen. Pulaniartoq Pilunnguaq Jørgensenimit tunineqaraluarpoq kisiannili arsaq atsinaaramiuk. Akoruminaalluni Lindamut. Aap. Silataani tuniorpoq Kaassassuk. Tuuta Gitte Heilmann. Ai. Linda Madsenimit. Anneqarami Linda Madsen, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Isabella, aamma måleriallartaqigami. Taamatut aallarluareeraangami. Arsaq sakkortungaatsiartumik iserteriartorpaa. 10-8, Kaassassumut, minutsit 15-ingajaat. Nikkooq siullermi. Aallarneqareersoq. Ninja Heilmann. Tunniuttuusaarlugu stregimut ingerlaannaq. Kaassassummiut tamarmik stregi malikkamikku. Aap. Anja, taamaallaat ilumut pulaalluni. Pulaarluni isertikkamiuk. 9-10, minutsit 15-it ingerlareerput. Tassa SAK-mi Anja sisamaraarpoq, Nini Mølgaardillu tallimaraarluni, sinnera aamma immaqa isertitsilaartartuugunik iluaqutissagaluarpoq. Nini Mølgaard. Aimannguaq. Tippaa. Aajuna Sikkersoq Jensen silataani pisilluni misileriaraluarpoq. SAK-miullu assersuisui. Eqqiinnarlugu. Sinaani. Ai, straffe. Sinaani immaqa vinkili tunilluataavikkaluarpaa ila. Milleriarmat qeqqanut stregimut. Kaassassummiut tunniukkamikku. Ilummut. Isertitseriarniartoq Linda Madsenip tigummiamiuk straffe Kaassassumut aammalu Linda minutsini marlunni anisitaagallarpoq. Aimannguaq. Aimannguaq. Isertippaa, Kaassassuk isertitaasa aqqanilissaat. Minut 16 ingerlareersut. 9-11. Assut. Kaassassummiut aallartilluarput. Qiimalluavillutillu. Maqaasisara iserteqaat takussuarput. Qanoq takutitsissanersoq nummer 11 SAK-mi Nivi Heilmann Efraimsen. Kaassassuk. Arnaq Jensen ungasiani isertitseriaraluarmat. Iluatsinnaguli saassusseqqillutik aallartipput. Tuutap titarnerup killianut aamma. Tuivissumut. Kaassassuk ippassaq naleqqiullugu arsarluaqaat. Arsarluarnerujussuupput. Kisianni aamma ippassaq unammisai eqqissisimaartitsineq ajoramik. Arnaq Jensen. Arnaq ippassaq assut iluatsitsinerleeqattaarpoq. Kaassassuk. Kaassassigaluarpoq kisianni Sikkersoq P. Jensen aportaasimammat SAK-miut arsaq tigoqqippaat. Kaassassummi amerlanerussuteqarneq atorluarniarlugu aajuna, SAK-mi aqutsisoq Pilunnguaq Jørgensen immikkut tikeqqavaat. Anja Heilmann tigummineqarsimammat tremeterkast SAK-mut. Nivi Heilmann Efraimsen, Anja Heilmannimut. Niviup sinaanut Arnaq Jensenimut, Arnallu. Stusserluarlugu. Aap. Marie Heilmann. Isertiffigivaa. Aap, Nivi qasserineratigut Arnaq inissanilluarami. Ataatsimik ikinnerugaluarlutik iluatsippaat. SAK-miut naammatseqqipput. 9-0 isertinneqaqqippoq. 6-0-imullu uteqqillutik SAK. Aimannguaq. Naasunnguamut Tikkersumut. Ilumut pulaarniartumut tunniukkaluarpaa iluatsippallaanngilaalli. 3 meter kast. Tuuta. Aimannguamut, Aimannguarlu. Aamma. Taanna. Isertitseriaassutaanut. Aimannguaq assersuassaagami. Timaanuunngitsoq kisianni taliata nalaanut inissilluni. Anja, ai. Ilummut pulasoq. Anneqarami. Kaassassummiut nummer 7-iat. Randi Larsen, minutsini marlunni anisitaavoq, SAK-lu straffemik isertitseriartussanngorpoq, Arnaq Jensen piareersarpoq. Ai. Marie Berthelsenimilli. Tassanneqarluni. Minutsit 19 unammereersut. Kaassassuk silisiuaqqavoq, 13-ereerluni SAK qulereerluni kinguaqqasoq. Minutsillu marlungajaat Kaassassuk ataatsimik ikinnerussapput. Anisitaasoqaramik. Aimannguaq Rinamut. Rina puluniarsarisoq Nivi Heilmann Efraimsenimut tigummineqarmat 3 meter kast. Taamatut naasut Aimannguaq Larsen. Tallimassaanut isertitsilluni Kaassassuk 14-eraartippaa. Minuit marluk tikeqqaaluarpaat kisianni assersorluannginnamikku Aimannguup aamma iserteqqippaa ataatsimik ikinnerugaluarlutik. Pilunnguup sinaanut. Tunniulluarpaa. Sofia. Qanormaa. Sofia Maria Lyberth. Sofia Maria Lyberth aamma nunanut allanut unammisartunut ilaasorivara. GSS-imi arsaqataasaraluarpoq kisianni Sisimiuni massakkut ilinniartuugami. Taamaattumik massakkut SAK-kkut arsaqataavoq. GSS arsartuisa malunnaateqarnerpaat ilaat Najaaja Anja Lyberthip nukarivaa Sofia. Stjernerup killinganut. Ai! SAK-miut. Tuarneqartigaluni Niviaq Holm. Natermi aamma tammisippallaartoorami. Minutsit 20. Sekundit 40. Nummerput. Kaassassuk tamakkeqqipput. SAK siumut kaassasseriasaarput, Niviaq Holm. Akornusersorneqangaatsiaraluarluni. Taama Niviaq isertitsivoq. Taava Kaassassummi. Rina. Rina Lyberth. Lyberth. Mianersoqqussunnittaavi. Qujanartumik Niviaq aningaatsiarsimannginnami aakka qungujulaartunnguulluni uterpoq. 14-12. Rekord siulleq. Minutsit arfineq-pingasut sinnilaarlugit. Suli ingerlassaaq. Niviaq aamma tassa siornatigut GSS-imi arsaqataasarnikuuvoq. Niviaq Holm, SAK nummer 8. Kaassassummi Isabella R. Olsen isertitseraluarpoq. Målillu niorlugit. SAK. Pilunnguaq Jørgensen. Ilummut. Ai. Pilunnguaq Jørgensen. Isertitseraluarpoq målillu napasueqqaarniuk. Pilunnguaq Jørgensen pikkoriffiugami taanna finte ippassaq målinik arlalinnik isertitsivoq taamanna finterluni. Salloqittaalluni. SAK, Mia Heilmann. Isertitseraluarpoq, titarnerullu killingani. Nini. Nini Mølgaard assersuisimammat Kaassassummiut siumut saassusseriaraluarput kisiannili målmandip siumut sakkortunaarlugu tunniukkamiuk SAK-p arsaq tigoqqippaa maannalu team timeoutimik sungiusaasuata Aqqalu Silassenip. Tunniuteqaatigaa oqaloqatigilaarnissarput minutsi ataaseq. Aamma uani eqqartugassaqannginnerpaapput Kaassassuk maannamut ingerlanerat ajunngilaq. Una SAK-mi immaqa Aimannguaq qanoq unitsikkiassanerlugu pinngitsoornatik eqqartortissaassavaat. Aimannguaq underhåndeqattaarami tulleriiaani isaatitsilluni. 5-1-erfigisinnaavaat imaluunniit målerialernerani Talia Arsenala assersorlugu. Kisianni Aimannguaq aamma pikkoriffigisarami taamatut måleriartuusaariarluni, forsvar malinnaasimariarput takusaqaraangami sukkanini atorlugu pulariataarsinnaasarneq. SAK arsamik aallartitseqqipput, Pilunnguaq Jørgensen, Anja Heilmann. Anja Heilmann Efraimsen sinaanut. Ai. Titarneq tummartoorsimagamiuk Sofia Maria Lyberthip. Kaassassuk, Rina Paul Lyberth. Tuuta Skifte Heilmann. Isabella Olsen. Stregimut. Niuppa Rinap kisianni sukkasuumik assut imminut tunioralluarpoq Kaassassummiut. Aa, ilaana. Soorlumi arsartarnera siornarni pitsaanerulersimasut. Tuuta Skifte Heilmann, ungasiani isertitseraluarpoq målillu qulaallugit, SAK siumut saassussipput, titarnerup tulliani Anja Heilmannip Nini Mølgaardimut tunniuteriaraluaraa iluatsinngimmat. Kaassassummiut arsaq tigooqqippaat. Aamma paarlakaalluarlutik taamatut arsarnertik Kaassassummiut maannamut ingerlatiinnarpaat. Qasuersaartilaartarlugit arsartut uku pingaarnerit. Suu, taamaakkaluartoq suli målinik marlunnik siuaqqapput. Minutsit 24 immikkoortisiorluni ingerlanneqareersut. Rina H. Lyberth, Aimannguaq Larsen. Aimannguaq. Arfinilissaa. Isertitami arfinilissaa isertillugu Kaassassuk 15-eraartippaa. Tassa målmandimik assut takujuminaattarami ilaa tamakku underhåndskuit. Makkua silataanni pissutsit piareersimaffigilluarneqarsinnaasarput. Taava arsaq taamatut underhånderteqartillugu takkuteriataartarami. Aamma. Kaassassuup arsaq tigooqqippaa SAK-miut tunniunnerlukkaat. Isabella Olsen, Aimannguaq Larsen, Rina H. Lyberth. Suum tunniuppaat. SAK. Ai, immaqa driblerniinnarnermut arsaq tigoriarlugu siumut qiviajaarsimasuugut Nini Mølgaard arpareeraluarpoq. Driblernermini arsaq immaqa aninngikkaluartoq. Inuttaa silataani tummarunaarami. Aa. Aamma taamannak. SAK-miut kinguaraluttuinnassanngikkuni Aimannguaq Larsen iliuuseqarfigisariaqarpaat. 16-12. Minutsini marlunni anisitaasussaassagamimi Rina H. Lyberth aappassaa minutsit marlunni anisitaavoq. Pilunnguaq Jørgensen SAK arsartuini ulaniarsarisi tigummivallaarujussuarlugu. aamma annersimannguatsiarpoq. Annersimarpasikkami nalavoq. Maarpassit annersissimarpasinnguatsiarpaa. SAK-mut straffe, takanna Linda Madsen. Piareersarpoq, iserteriassallugu. Siulleq Arnaq Jensenip annaagami. Aamma! Linda Mari Berthelsenip straffe marluk. Aamma Linda. Naamik, aappassaa periarfissangaatsiaq. Mari Berthelsen annaassaqattaarpoq. Kisiannili Marita Andersen sinaaninngaanniit ataatigut tusserlugu arsaq isertippaa, SAK 13-eraartillugu. Kaassassuk suli 16-eraarluni siuaqqasoq, minutsit pingasut sekundit 30 immikkoortitsivittut amigaataapput. SAK-rmiut aana. Suu, aajuna 5-minutsit aallartipput amerlanerinermi. Isabella Aja Olsen, allaruppallaarsimagami, SAK-rmiut arsaq tigooqqipallappaat ingerlaannarlu. Siumut. Sofia Marie Lyberth arpattoq tunineqaraluarpoq iluatsinngitsumilli. Kisianni Sofia Marie tikisimaneqapajaareerami. Akanna Kaassassummiunut Aajumannguaq. Aatsaannguaq måleriarluni. Attorunaarmiuk, assammini forsvarip talia annersillugu. Kaassassuk. Tunioratik. Sinaani. Attorneqannginnami. Randi Larsen. Kaassassuk 17-eraartillugu. Randi Larsen. Immaqa målmandia tulaqqalluinnarsimasuugut arsaq isinngitsoorsimassagaluarpoq avalattoorami. Aatsaannguaq Kaassassummiut målerialermata. Nivi Heilmann. Ei! Efraimsen isertitseraluarpoq målillu napasuat orlugu. Målmandi illuanut aallareqqasoq. Avasinaaramiuk iserteriakkani. 13-17. Målimi kingassut sisamat, SAK amerlanerinerput atorluanngitsoorpaa imannak. Tarnaup killinganut Kaassassummiut tunniuteriaraluarpaat. Soorlu SAK-rmiut forsvarimik tigusillattaarluarnerulersut minutsit kingulliit. Taamaappoq. Unitsitseqattaarnerulerput. Titarneq tummarsimagamiuk. SAK ingerlaannaq siumut saassussipput, Linda Madsen. Aamma. Tikilliarneqanngeriarami. Silaarluni isertippaa. Isertitaa siulleq. Unammineq immikkoortoq siulleq naalillartorlu kiisami Linda Madsen isertitsivoq. Uani Kaassassummiut forsvarimi immaqa siuarfiginerulaartariaqaraluarpaat. Linda pulajartornerani. Isabella. Aamma Isabella Aja Olsen. Kaassassummiut taakkua Isabellalu Aimannguarlu taamatut isertitseriallartupput. Paffigipput assut. SAK stregimut tunniuteriaraluarpaat, iluatsinnaaguli. SAK-rmi ulapippallaalerpasipput. SAK-rmi ulapippallaalerpasipput soorlu ippassaq NÛK-mut arsaramik saassussillutik erniinnaq måleriartaqattaarput. Lerput. Immaqa arsaq ingerlallualaariarlugu periarfissaq takkuttusoq utaqqilaaqqaartartuugunik pitsaanerusinnaagaluarpoq. Yes. Immikkoortoq siulleq naammassivoq. Kaassassuk 18-eraarluni siuaqqavoq. SAK 14-eraaqqalluni kinguaqqasoq. Immikkoortup aappaa aallarteriarpat minutsit missaat qaangiuppat aamma aallakaatissavarput.